Dr. Fútbol oft verið léttur en aldrei léttari núna 0,0% Túborg Jú, jú Það heldur betur góðment hér í Túborg tíjunni í kvöld á þessu sögulega kvöldi þegar að víkingar tryggðu sinni í deildakeppni sambandsdeildarinnar Ásmundur Atlason eða Ace eins og hlustendur þekkjan mættur Velkomin Ace Takk, takk Sko þegar ég kynnist þér þá trýtaði ég þig alltaf eins og við varum jafnaldrar en þú fættur 1999 Já, rétt Hvenær ertu árum? Ég, sko ég nálaðt afmælið þínu, 9. Oktober Þú varst ekki fættur þegar við vorum hann í Barcelona að tryggja þrennuna Nei, nei Það varst þú bara að malla þetta Sko það sem að heldur mann þessu ungum að maður alltaf að hangi í kringum einhverja gutta sem eru hérna tölvert yngri maður sjálfur en ég hérna, ég var alltaf eitthvað vitni í Ace Ventura við Ace og Hann skildir náttúrulega ekki neitt, þannig að eðlilega ekki Ponsa, velkomin First you find a motive Já Það var ekkert að tengja það Ace, nei, íninni Ég var svo kallað hann Tom Ace og hann vissi ekkert hvað ég var að tala Hérna, Ace, þú ert kultúrbadn Já Já, þú ert náttúrulega badn, leikara Þú ert svona eitt af þessum leikarabadnum Varst í stundin okkar svona fimm ára Svona allt sem að við venjulega fólki þúlum ekki Já, latabæði og allt þetta Það er leikið þessu Já Það er með tvö kústur með þetta Það er rosalegt Það er rosalegt, ég er með þau auðvitað eins þektur Þetta eru auðvitað þessi maður sem hefur verið að færa okkur pítsurnar í gegnum tíðana Tómulus pítsa með Dr. Fútbol Eis Harður Liverpool og Káringur Gróttumaður líka Já, svona hybrid típan Já, hybrid típan er Tómulus pítsa er Hver er fámennastæðurinn sem þau eru á, veistu það? Er það? Það Akranes. Það Akranes. Þið eru bara að hugsa landsbyrðin líka. Já, já. Það reynum þess við getum. Akranes, ég held að Selfoss hefur vaxið svo rosalega rætt. Mm-hmm. Bónsa, þú þekkið það nú manna best. Já, já, sem fyrir tengda svona Selfoss að þá geti sagt það að við skiptum blómstra þar. Heldur betur. Nú að gera. Nú komið að því að Dr. Fútbol snúi við blaðinu og það er að sjálfsögðu fitnessport strax eftir helgi. Já, sástu hvernig voru að sæna? Nei. AP4. AP4 já, mm-hmm. já, hann bara orðinn official partner, The real AP já. Hann að nú gæti Hafliðason Hann gæti verið næstur á blaði Já, hann verður eiginlega verið næstur á blaði ég, En samt ég og Svavar í fitnessport Auglýsum ennþá eftir manni sem að ég, Sem að ég get borga á kíló Það að segja enga þjálfari sem ég get borga á kíló Ég vil ekki sko, þú veist, ég borga bara fyrir það sem árangur Já, já. Þú ætla ekki að fá að heyra hérna, já, þú ert að bæta svo mikið að vöðum að Nei, nei, ég vil bara fá að fyrir upp kíló Bara kílóin Á, 5 kíló niður færið þessu upp að hér Takk Ég geti mögulega að tekið þetta á mig Ok, heyrðu, það enn ein vinnan hjá Pórsunni Tjekklega að byrja að skoðum 5. brú stafstóttur Þú segir að dóttu útbúla við sendið Strákar, ég ætla að fagna því vel og innilega með tölvutek Eimig vek Tölvutekkers, eins og þau eru fannir að kalla sig núna því að tæknin er slík hjá þeim Við ætlum að fagna þið vel og innilega þegar að FC25 kemur út. Mm-hmm. Er það stór dagur hjá ykkur í hverskipti sem að hann kemur út? Þetta er auðvitað, ég kemur ekki alltaf út sama dag. Þetta er hann í september. Já. Þetta var alltaf stór dagur hérna áður fyrr. Já. Þannig var djúpur í alltum með tím og en ekki lengur. Nei. Þetta var síðast stór dagur hjá mér 2002 held ég. Nei, þetta verður stór. Þetta verður rísa stór dagur hjá Dr. Fútbol. 20. september held ég alveg örugglega þetta sé allavega nálagt því þetta verður risadagur tölvutek allra að fagna þessu margir sem vilja kaupa sér physical copy mm-hmm. af leiknum láta sér ekki næja að kaupa þetta út í búð heldur vilja physical copy Hver er þeim uppáhalds, bara svona í sögunni? FIFA 96 96, já, já. Sko World Cup 98 það er minnleikur Hvaða lag var í honum? I get no down Ég man bara eftir að Mottsson sem var Lísa Hann sagði alltaf um öll skotu mín That was a bit optimist Og það var bara sama þó ég væri náhast inn í marteknum Og það er nú bara þannig Herðu, Sven Jóran Eriksson Þetta er spurning frá Tölvutek Þjálfaði fjögur lið á Ítalíu Vitið hvað lið það voru? Það var Lazio Já Einstakur maður Sven Jörgen maður sem að lifði stór skemmtilegu lífi að ég held eins og ég sagði alltaf eitthvað ævintýri á honum já. Latjú er rétt já það er rosalega 98-99 lið sem að menn voru að deila í Dr. Fútbol í dag já. Ótrúlegt fútbolta lið Latjú ótrúlegt lið var það hérna
Það voru bara allir bestu leikmennir heima á þeim tíma. Var, hérna, var við Rón komið þá? Já, já, hann var þarna og það var meita og fleiri. Þetta, sko, ég var í allan Nesta. Dag að segja þér hvað var að gerast í þessu liði. En hvortum við fleiri lið? Ég get ekki hjálpað hérna. Nei, hann svo hann smá Bologna? Nei, ég er bara eitthvað með Sampdóri og Parma. Sampdóri er rétt. Ekki Parma. Sampdóri er rétt. Hvað lið er þú komið smá til ringa til á Ítalíu? Genoa. Fiorentina. Nei, á Fiorentina. Rétt, hann var hann gjörglega með Fiorentina Nú er ég, jú, Fiorentina Og svo var hann fyrsta gigið hans Hvað, Róma Á Róma já, Hann kom í það við já, já. Sven, Þetta var það örl í nændi Hvenær mætir hann? Hann mætti fyrst 84 frá Benfica Þannig að þetta er bara svona gaman að minna Sven Jöran Því að það var ekki nóg með hann hafi lifað Skemmtir úr lífi heldur dóan svolítið flott líka Kvaddi allstaðar og mætti Og þú veist Heiðuskestur og svona Já, hann kom víða við og Hann sem gerði rosalega samning við Notts County 2009 Við eigundur sem var með stóran kjaft En lítið veski Og bilaðan samning og hann sagði bara herðu Ef að ég á að fá áfram borga þeirna Þá mun ég drepa klúbin Því að þú veist að þið hafi gefna þessa Hann labbaði frá svo og sagði bara herðu Þið stúru ekki skulda mér neitt Ég vil frekar þessi klúbu verið til heldur en að Þið setið allan peningin í mig Þannig var Sven Og tekuði Englandi bara ekkert lungu síðar Nei, hann tekur náttúrulega við hann náttúrulega, Þetta er 2009-10 Já, 2009-10 Nei, þá voru nýjum fræga Ég tengi ekkert við hann Geggjagur, svalur náungi og eins og ég segi það sem er skemmtilegast við hann, það var þetta endalösa kvennavissin sem var bara svo gott, bara sama hvað aldrei Sven var alltaf kvennavissin Það oft góðar típur Greta hún fyrir ekkert Nei, ekki hjá Matthew McConaughey, svona stíla á þessu Já, ok, ég þekki það ekki nóg vel Nei Párangum með Dynout Dynout.is, panta mat, panta borð og allir sá pakki, kaupa gjafabréf Það var auðvitað Ítalía að bætast við já, flórunna í enska boltanum Red Flags, segja margir ræðum þann díl betra eftir við Ace en Ponsa, fimm bestu Ítalarnir að þínu mati í sögu ensku úrvastildarinnar og fimm Það Fabrizio Ravanelli Þetta eitt bara svona frábært tímabil 96-97 skoraði þess að fræg og þrenna á móti Liverpool í opnunarleiknum þrjú leiknum fræga Já. Og hérna bara svona icon maður er krakki þarna á þessum tíma og sjá hennan silfuri þarna örglega yngri en maður hjálta að vera þeim tíma Heldur betur Já. Og hann er nýbúin að vinna hérna mislar, hann kallaði líka alltaf félagi Middlesbrough Já, Middlesbrough Já, var þetta ekki eitthvað hérna, Júve var einhverjum fjárhásvandræðum og það var einhverjum Já, þeir voru nýbúin að vinna meistaradeildina og hann hélt að maður aðal sentrinn á þegar því að Viali var farinn og alls konar En svo bara mætti eitthvað Middlesbrough og bað hann og hann bara ákvaði að senda eitthvað bílaða upphæð á þó Og þeir bara sögðu já Þarna var hann maður Já, heldur betur Svo var með Darby setna en svona náðu ekki alveg sem á hæðum Númer fjúr Það er Roberto Di Matteo Roberto Di Matteo, já, Chelsea góðsúrin já, já, það er hann 6 ár og vinnur þarna einhver að dollu með Bara svona longevity, það er ekkit margir þarna sem eiga mjög langa fyrir en hann er þarna Númer 3 Það er maður sem ég hefði jafnvel vilja hafa óvar En hann spila ekki marga leiki En hann tryggir basically titilinn 2008-2009 Kíkó Makeda Já, Kíkó Makeda Ef við förum að segja yfir þetta Þetta er tímabili sem að hérna, Rafa Benítez fer í facts og hrynur í kjölfarið allt saman Þetta enda með því að United segir að deildan með 4 stigum og liður búið á markatöluna Leikurinn á móti Aston Villa frægi, 2 stig þar Það sem margir glema leikur þar á eftir á móti Söndurlandu útöfelli hann skora líka vinnari þar heldur betur þarna er þessi 4 stig og ég held að þessi Villa vinnari er eitt með eftir á svona iconic momentum Premier League frá upphafi og hann er eini maður á svo lista sem er runnin þann stóra já. Annarsæti það er Paolo Di Canio listamaður Paolo Di Canio heldur betur algjört legend og hérna fræga atvik líka þarna með að hrinda dómaranum og grípa hérna Og svo, eitt flottasta markið í sögu Premier League Þegar hann hjólaði hérna Ég var sár þegar hann kom ekki United þarna, hvað, 2001-2 Tóku reyndar Diego Forlán í staðinn Heldur betur Og númer eitt, það er, kemur ekki úr, það er bara Gianfranco Sola Darmian, nei, Gianfranco Sola Matthew Darmian bara svona blöð hérna Tribute Það reyndar, en það er bara Gianfranco Sola Listamaður með boltan og einn allskemmtilegasti leikmaður sem hefur spilað Heldur betur
Þetta var glæsilegu listi, Dómunus Eis, ég sá að þú varst að vinna í þínum eigin lista hérna meðan vorum að fara yfir þetta, hvernig varst þú með já, þetta, sko, varst þú með eitthvað annan leikmann þetta? En... Já, það smá kynslóðabil hérna á milli. Já. Og hvað var? Ég er með umdeildan lista. Hvað varstu með? Bara að þú færa elsku til við þetta? Jorginho. Okay. Ég gef honum það. Ok. Ég er að taka, þú veist, hvað sagði aftur hann hérna við Gunnar Byrgis? Vist. Jorginho? Já, hérna, sagan er lengri en þinn líftími. Já, sagan er lengri en þinn líftími. Ég er að taka bara minn líftíma. Já, ok. Fjóra sæti, Di Matteo. Já, því ég fæ upplega hans í þjálfvaran. Já, ok, númer þrjú. Fabio Borini. Það er eitthvað gott fæ. Já. Söndaland. Öðru sæti, Graziano Pelle. Graziano Pelle, já. Og númer eitt er náttúrulega auðvitað, Mario Balotelli. Balotelli, já. Pelle er best greiti leikmaður í sögu. Þeir eru svolítið líkir. Takk, þetta er sennilega besta rós sem ég hengi. Þetta er besta rós sem að þetta er bara ekki rétt leitjóður en alltaf að... Bara alls ekki. Slum fara í sambandsdeildina, sögulegt kvöld. Gerum það með heimkaup. Nú færðu bara sent vínir beint heim þín og þú getur einbyttir að því að njóta lífsins. Hvort sem að það Túborg grænn eða klassískur. Já, eða pungrakvilinn góða. Færðu allt sent beint heim þín. Meðan vel snýrtan rétt fyrir helgina, stór helgi framundan. Hvort sem hjá Ponsunni eða hjá öðrum sem á leiðinni beint á jammið. Það hlær bara núna, það rosalegt, það Ponsa sem hann að hlæja að maður segja þetta. Já, það líð tíð. En allavega þá eru vikingandi komin áfram eins og við vissum alveg að myndi gerast. Og þeir gerum 0-0 jafntefli í kvöld. Það hefði verið gott fyrir okkur að vinna hann leik þá við fengið fleiri rankinstíg. Ég var einhver að sem var búin að reikna þetta. Já, við erum sko harðar í baráttu þarna að ná sagt, upp í þetta sæti sem því erum við fáum þetta Evrópudeildarsæti. Já. Og það eru þarna, við erum í baráttu við þarna við Finnana og Írana og fleiri Lettland Já. Og fleiri lið. Þannig að allt svona telur, þannig að við þurfum að flest þessi liði kringum okkur eru með lið í Evrópukeppni, riðlakeppni, þannig að við þurfum að þetta snýst líka að ná þá betri árangri en þau. Já, heldur betur. Já, vingunum sem sagt. Að fara þá beint í Evrópukeppnina? Nei, ég að tala bara í riðlakeppni, þú veist. Nei, ég að tala þetta ranking, já. Eða þá bara umspil í Evrópudeildina eða beint inn í Já, bara sagt, í umspili þar. Já, já, ok. Þannig að það voru komið inn í skrefi lengra en núna, sko. Heldur betur, það voru svona áhugaverð tíðindi víða, Hekkenur og leik eftir að hafa dóttið út á móti Heidenheim, Chelsea fóru áfram eftir 2-1 tap gegn Servette. Mm-hmm. Þú veist, þeir voru þeir holding on hann í lokina því að þetta svona lúkaði eins og já, Svisslendingarnir væri að berja á Chelsea, ég bara svona, ég vildi ekki eins og sjá þetta gerast. Nei, það verið alveg hríkalegt, sko. Mm. Maður er líka hérna haldið þá vona að vikingarnir mætið þeim. Já. Það væri skemmtilegt og hérna, já, þú veist, þeir voru alveg með svona rúluðu liðinu eitthvað en alveg með þokkalega sterkt lið, þannig að þetta hefur verið algjör skandallið að glúra þessu sko. Heldur betur, voru ykkur önnur úrslit sem að vöktu ykkar athygli í... FCK hélt út eftir að hafa lent 1-0 undir inn náttúrulega fyrirlegin 2-0, orðið byrja á bekknum að koma inn á eitthvað 63 og svo náttúrulega hérna, þetta fjórin tína eftir. Já, heldur betur. Herðu, veistu hverju varði víti? Dabbi varði víti, hann tók eitt af þessum 5 vítaspyrnum og varða. Ég man eins og það varði víta á móti Van Persie, manstu eftir því? Já. 2012? Já. Svo manni ekki eftir mikið fleiri. Nei, nei. Og var það 8-2 leikurinn? Já, 8-2, já. Það passar. En já, það er hérna, það fór 1-1 og er unni í vítakenni. Já, það er bara einu sinni þannig og ég sá að Panathinaikos fór árum. Já, unni Lans. Mm. Það er öflutt. Það er mjög öflutt. Mm-hmm. Já. Það var svo dregið þetta allt saman að stærsti bitin, langstærsti bitin sem gæti beðið Víkinga er að sjálfsögðu Chelsea. Og það var rosalegt að fá þá, já, helst hingað heim. Já, ég held að svona hinn hlutlausi, eða þú sem haldi ekki með Víking, myndi vilja fá heimaleikin, en ef ég var í Víkingur, þá myndi ég vilja fara á Stamford Bridge, held ég. Já. Maður sjá meira í þessu, ég meina FCK eru komnir að náfram, við kannski ræðum aðeins betur FCK hérna eftir smástund. Já, ég held að þetta sé nokkuð tæmt við erum svo sem búin að tala um þetta flotta afrekja. Það er eitt hérna færeyingarnir, þeir klúruðu sínu málum alveg royali sko. Mm. Voru hérna 1-0 lifir á móti HIK Helsingi og þar með að vinna einvið, fá þessi mark á
90 og 93 og dutt út. Já, fekk við raunspjald á 60. Voru manni farri síðasta hálftíman eftir að það var nýkomnir yfir sko. Heldur betur, við munum eftir þessu fræga einví Arnars Gunnlaugssonar og hans Óskar Saps í fyrra. Og Óskar var með smá pillu fyrir hann í fyrra. Þú eru bara að svara fyrir hvað pælingar voru á baki. Þeir eru ekki verið þessar stöðu sem við erum í. Þeir eru vunnið eitt einví á síðustu þremur árum í Evrópu. Wow. Þeir eru vunnið eitt einví á síðustu þremur hérna í Evrópu. Hann tók þetta svona eins og Michael Jordan. I took that personally. Arnar Gunnlaugsson búin að vinna núna þrjú einví í röð fyrsti síðan, eða bara eini ásamt Rúnar Páli til að gera þetta. Já. Þú veist, þó að þetta sé ekki stærstu klúpar í heimi, þá voru þetta samt þrjú einví í röð unnin. Já, já, og þetta er sögulegt, þetta er náttúrulega fyrsta Reykjavíkurliði sem að fer í riðlakeppni. Mm-hmm. Við erum bara verið með liði frá Kópavogi, Ólafsfirði og Keflavík, hinga til. Já, en þetta er svo sem líka, þetta er nýtt, þeir eru fyrstir í deildarkeppni. Þegar ég ætla að fara yfir þetta aðeins og eftir, þetta er dálítið breytt fyrirkomulag. Þannig að það er hérna, það er búið að breytast. Þetta jánaði með þetta, eins, ég meina, er þetta niðurlegandi sem káringur að víkingar séu fyrstir til að gera eitthvað í Evrópu? Nei, við fögnum þessu bara. Já. Þetta er bara gott í rankings og hérna, gerir greiða leið fyrir okkur eftir nokkur ár. Já. Wow. That's a spirit, man. Heldur betur, ég held að það við séum tæmdir í þessari umræðu. Það held ég, förum við yfir í meistaradeild Evrópu og gerum það sjálfsögðu með Sony. Sony sérst ekki vinnir Doktor Fútbol, nýtt sjónvarp fyrir nýtt tímabil í meistaradeildinni, af hverju ekki? Og þetta er nú alskemmtilegustu kaupin sem maður gerir í einn á heimilið. Það er komið tíma á mig sko, Já. Ég þarf alveg að græða þetta fyrir veturinn. Já, þú þarft til að gera það. Já. Það fór fram einn skrýtnasti dráttur sem að við höfum séð og sko, ég ætlaði eitthvað að reyna að útskýra þetta fyrir ykkur. Já. Svo fann ég bara þessa fínu útskýringu, það sem að hún er á ensku, en ég held að hún sé bara nokkuð þægileg og hér kemur þetta. Hér er meistaradeildin útskýrð eins og hún er í dag og Evrópudeildin líka, gjöra svo vel. This Thursday's draw won't look at all like we used to. No men in suits drawing balls from pots. Instead, the first round will be done by a computer due to the league phase's complexity. So 36 teams will be divided into four pots based on their coefficients. Man City and Liverpool into pot one, Arsenal pot two, and Villa into pot four. Everyone plays eight matches, two from each pot, one home, one away. So, for example, City might get RB Leipzig at home and PSG away from pot 1, then two each from pot 2, two from pot 3, and then two from pot 4. At the end of everyone's eight matches, the top eight in the league go straight into the knockouts. The teams that finish from 9th to 24th go into a two-legged playoff. The winners of the head-to-heads go into a standard knockout draw like we all know for a round of 16 right the way through to the final. Þetta er svona að vera útskýrat og þið sáuð þetta og þið sáuð drættina, ég meina Liverpool, þetta er svona virkar svona frekar þægileg ferð hjá þeim. Já, ég meina þetta er mjög, hvað maður að segja, ef við bara skoðum bara til dæmis Liverpool, þeir fá heima Real Madrid, Leverkusen, Lille og Bologna. Easy. Já, Leipzig, AC Milan, PSV, Eindhoven og Girona úti. Þetta er þetta Swiss model, er þið einhverju nær? Já. Nei. Þetta er sjálfur sér ekki eitthvað flókið þegar maður svona pælir hans í þessu sko. Já. Að hérna, það sem þetta mun gerast eða sko, þetta í fyrsta lagi þá náttúrulega græður ekki lengur á því að vera eitthvað efstur í styrkleikaflokki, þú mætir hvort þið er alltaf tveim liðum og hverjum potti. Það sem þetta gerir líka og gerir þetta kannski skemmtilega að þú ert eiginlega aldrei, það er mjög ólíklegt að þú lendir í þeirri stöð og getur bara hvílt síðustu 2-3 leikina. Að þetta er svo, að þetta er bara öll liðin í sömu 36 liða deildinni, að þá verður þetta svo lifandi þannig að liðin þurfa flest að spila sterku liði gegnum alla þessu 8 leiki. Að því að skipti máli að endi í topp 8 til að sleppa þá við þetta umspil að komast í 6-3 úrstildin sko. En alltaf að ég held að þetta verði svona nokkuð þægilegt fyrir þessi stærstu lið, því menna ef Arsenal þeir eru með PSG, Shakhtar, Dynamo Zagreb og Monaco heima á öllu. Og útivelli Inter, Atalanta, Sporting Lissabon og Sporting Giro. Ég meina, þú veist, það er engin dauðariðil, það er ekki, þú veist. Nei, það er ekki riðil. Nei, þú veist, þetta er einhvern veginn svona pínu, þetta er pínu klókja. Það er að breyta ykkur sem að virka svona vel. Já, þeir vildu meina að reyla kynna mæri ekki að virka svona vel. Nei, okay.
Já, ég er tilbúin að gefa sér sko. Þú var orðin svolítið svona döl, fannst mér. Þú veist, það er, þeir, náttúrulega það eru fleiri líð núna líki meistaradeildinni. Já. Já, þú veist, ég ætla bara að fá að sjá þetta. Það er áhverð, veitir hvað hann þetta er tekið? Hvað er þetta eitthvað Swiss model? Já, ég held að þessi tekið úr skákinni. Já, ég held að þessi. Já, ég held að þessi vinir okkar í skákinni sem að eiga þetta allt saman. Og, alveg er redemption fyrir þá ágætu íþrótt. Við sjáum til hvernig þetta gengur hjá þeim. En meistaradeildin að fara að hefjast að nýju í september mánuði. Nú bara að vera að, já nú, að vera svo dregið hjá víkingunum á morgun. Föstudag. Ég ætla einbytna mér að Evrópudeildin reyndar í vetur. Já, þú heldur að hún verið svolítið. Ég held að hún getur orðið jafnvel sterkar en meistaradeildin. Já. Heldur betur, það er margir sammálað þér þar, Nokko voru að droppa nýjum Nokko, það er að segja Blue Raspberry, hann reyndar sold out og það er samt ágætt að vita af því, veist, hann, þetta selst alltaf upp en það er bara þannig sko Nokko hafa mikinn áhuga á stjörnun og eina þeim er auðvitað Orri Óskarsson og ástæðan fyrir að maður vildi fá eitthvað með eiru á götunum hvað segir eis hvað heldur Ég, eitthvað segir mér hann fara ekki í þessu glugga. Ok, á hverju ekki? Ég, sko, það sem maður búin að lesa náttúrulega er að FCK vilt bara alltaf mikið pinning fyrir hann akkur núna. Förum aðeins yfir opsjónuna. Manchester City, Porto og Real Sociedad. Og ég held að við allir þrír hérna inni séum sammála hvert við viljum að hann fari. Já, já. Já. Porto. Ég okay. sé City okay. Ég sé City líka sko. Já, alltaf. Alltaf. Ég vil ekki sjá hann einhvern veginn vera þarna fyrir aftan Holland eitthvað og kannski spila orfa á leiki Ég vil fá hann, pældi ég að vera aðal sendurinn í Porto Pældi ég að vera backup sendurinn fyrir Holland næsta gig, næsta gig eftir backup fyrir Holland er alltaf stórt Ég er stærri en Porto Ég meina Alfred Finnbóðsson var oft nefndur sem backup fyrir Lewandowski hjá bæinn og slíkt sko meðan maður fannst það einhvern veginn ekkit alltaf og veist að vera í þessu aukar hlutverki í þessu tjúpa móting hlutverki Ég er bara að sjá hann að gæja vera aðal gæðin í Porto Já, ok, ég respekta það bara, Já, ég skil það sjóna með en ég bara hefði illa gaman að sjá hann í City já. En þeir voru tölu hana, bara Twitter síðu sinni FCK að þeir voru konum með tilbúð Það mjög svona óanalegt að þessi bara tilkynnt þar Frá Spánu eða ekki? Já, bara tilbúð frá Spánu og verum að skoða þetta Það er Sociedad já. Ég þyrfti eiginlega að vinna smá skýslu útlenda leikmenn hjá Real Sociedad já, sem er ekki baskar sem eru ekki baskar ég svona, það er ábla hitt en missatna og alls konar Carlos Vela gekk upp og, og það hefur alveg leikmennum gengið vel aðna þannig að en af þessi þremur þá langar mig síst í þetta Real Sociedad já ég sammála því þannig að sko ef þið var umbúsmennans myndum við ekki taka balkangæjan á þetta séum að hætta mæta æfingar mun ekki bara eins og hefur oft verið gert eins og legar leikmenn eru að íta fram transferi Just, ég held að sé samt ekki í karakters orra og við auðvitað þekkjum líka allir hérna Agga, umbúsmann, Agga er auðvitað mjög náin FCK og getur ekki búið til eitthvað svona samband við þá því að þeir eru náttúrulega mikið og gott samband. Já, ég held að sé erfið staða og líka bara just, að vera að bjóða 20 miljón eurar í að núna, segir sagan, just, hvað er hægt að fá eftir tímabilið? Hvað er núna, 29. águst, ég minna, það er bara líka Hann ammæli í dag, bara 20 ára, já Tvítur í dag Óskar minni alltaf hann kemur þá Það er vel gert Það er í mannstætti mér Ari Nei, hérna Nei, líka bara það er svo stutt í gluggal Þessi taktik á þér, sko, hvort það sé aðeins svo sent í Rassing gripið Já Þessi balkan taktik hjá þér Já, ég með hefði læst hann bara upp á hóttel og segja Hann kemur ekki út fyrir en ég segir og kom út sko. Það er ekki fara að mæta hérna og hann kilmálu hleika Nei, og hann var svo sem ekki með í honum eða þú veist að hann var bæknum Byrja á bæknum, já Þannig að ég vil að sjálfsögðu sjá hann fara eitthvað annað en kannski er alltaf að taka eitt tíðanbill til hjá FCK Bara já, þeirra svona að, býðst Já, ég vil sjá menn að taka þetta Þú veist aldrei hvað gerist á einu ári sko. Það er alveg nefnilega góð punktur sko. Þetta er alveg líka þrýr Þú veist, og svo sé datsi svona sem að tala það niður þá er það alveg, ef það verið eini kostur þá varum við að tala þess betur þann kost sko. Heldur betur Auðvitað er það, þú veist Þetta skiptir líka höfumáli fyrir gróttu til þeimis Greiðsluna sem að þeir fá ef hann er seldur á þetta þess að upphæð Er gróttuleiðin komin að endastöð? Úff
Þannig að þetta borgaði uppsagnar frestin fyrir Crispr Sreða. Já, stakrið. Já, stakrið. Þetta var gaman að sjá hvað já, verður orra í raun og veru á morgun. Já, maður hefur séð deadline drama í þessu öllu saman. Mm-hmm. Já, já. Berbatov 2008. Já, þá var einnig að hann var svona lengi í pípun. Ég held ég hef ekki ítt ofta á F5 nýttag á minn ævi og þá. Sko, á þessum tíma, þannig að byrjum 2000 og svona, þegar til þess að fylgjast með transferöldum, þá skoðum maður alltaf News Now, Code.UK og skrifaðar leitarórið og fyrstu alltaf fréttnar viðkomandi mann og þá var maður að skrifa mikið Berbatov og Ronaldinho 2003. Já, ekki tala það maður. Nei, það kom ákveð til sleikmæri stað, Ronaldo, reyndar. Blessing in disguise, eins og við segjum. Förum og skoðum íslensk landsleiki fótbolta, það er hressandi landsleikja helgi framundan, það er að segja eftir þessa helgi. Skoðum landsliðið með já, búð þjóðarinnar, eins og ég kalla þetta oft byggingurverslum Kópavogs, sem að byrjaði nú eiginlega þar sem að Ponsan okkar býr í dag í vesturhluta Kópavogs, hvort það var ekki bara nánast á Sabrúsmötinni. Já, það er bara, hvort að það bara, ég heldur það bara verið þarna á sínum tíma. Ég held þetta, ekki búið að rífa þetta hús? Jó, ég held það, jú, það eru þetta búið að rífa þetta hús, ég myndi nú, það væri nú, myndi sjást ég að væri gömul húsgagnarvæs, hérna, byggingur voru verslunar annar. Held það, sko. Herðu, var eitthvað í þessu landslið sem að koma okkur óvart? Hvað eru þið með þetta Aron Einarstemmi? Þetta ekki bara fer? Já, mér er það. Út að spila Þór, come on, við getum ekki... Það sé auðveldara einhvern veginn að réttlæta að velja hann, eins og Astanló hljómar, þegar hann er ekki að spila heldur en þegar hann er að spila í fyrstu deild á Íslandi og er ekki yfirbröð maður þar. Já, já. Skiljið mig, þú veist, það er svona... Já, við getum ekki verið með leikmann í fyrstu deild í landsliðinu, bara, sorry. Nei. Við erum komið miklu lengra. Mér fannst reyndar sneiðin frá Lárus Orvar, reyndar helviti góð. Já, hann var... Lokaði sér nú exið í fyrsta skipti í þrjú ár og hann létt gaminn keisa. Það sagði hann áttúrulega að OG Hóra ætti verið inn í hvað? Garðskála eða hvað? Garðskálanum síðan í Núri. Það er eitthvað að skilja hvað það var að segja. Hann hefur fundið passjúrtið og drífið sér hann aðeins inn. Það er áhvert, það var líka valið í 21. hópinn og ég meina Kelin okkar var með faglega greiningu á þeim hóp. Ég hefði alltaf valið hann alla í hákáðin. Bara til þess að vera með eitthvað öðruvísi. Mm. Bara, sko, sjá, ég var líka bara til að sjá hann eða væri hérna með 21. Já, sjá bara hvað gerist. Dæla þinn. Prófa að setja bara tvo bolta upp á þriðhæðun og aðtúr hvort hann. Ég vil ekki vita til þess hvað hann væri búin að skora í liðin svo Víkinga eða einhverju slíku með það sem er að koma fyrirgjafur. Já, einmitt. Það var eitthvað búa, þar væri stóri maðurinn, þú veist, hann var, við settum einn kross inn á móti Káir. Já. Spænt. Hvað, lá hann ekki inn í það? Já, ég held að Víkingur sé samt gott sjátt fyrir hann þeir krossa alveg rosalega mikið hann har bara verið hana og verið háká það var reynda mútið Flóra Tallinn þegar taktikir að var bara að keira upp kantana og gefa inn í, er enginn til að skalla boltan inn í já, það verður það er bara svo leys hvað var mikið eftir að samlík? Hann á felling eftir háká hann er bara rétt að byrja að skrifa þá hann er bara 2002 strókur ekki nema Ég var, bara einhvern veginn glimti að pæli aldrei um á svo guður, ég var bara verið að pæli stærðinni, sko. Það er svo 22 ára, sko. Já. Það er nú alveg. Engin krakki. Engin krakki. En risarnir eru oft setni til, sjáðu Peter Krauts og sjáðu hérna Jan Köller. Já. Risarnir. Jan Köller var orðin sköllóttur þegar hann byrjaði að blómstra, sko. Mm. Það var mikill leitblúmur. Luca Toni. Já, já. Risin Luca Toni. Sjáum aðeins hvað gerist á þessum degi í fótboltanum með Lífrisjóðu Vestlunumanna og þú getur skoða hvort þessi skynsalett að alltaf 3,5% iðgjaldinu þínu Pólsa, fari í tilgreinda sérig þú voru að skoða þetta, gerðu það fyrir mig skoða þetta, ég er lungu búin að græja að því að þú ert kærulaus í öllum sem aðeins já, ég mitt, það er bara rosalega kærulaus þetta er nefnilega, hérna, þetta er erfanlegt að því að annars fer þetta bara í þess að hérna í þessar samtryggingu sem að bara deilist á alla aðra þannig að þú voru að passa bóta já, þetta er bara auka launa einhvern veginn búið 3,5% ég geti bara að hugsa þetta þannig heldur betur og takk fyrir þetta Theodór á þessum degi árið 1976 fættist Jóndal Tómasson Íslendingurinn og sonur Bjarna Tómassonar
sem að er mjög stoltur af Íslands tengingunni sinni og síðast ég tjekkaði var hann með íslenska fánan í, á Facebook síðunni sinni hann Bjarni fættur 1920 eitthvað Já, haffyrringur Já, haffyrringur En sko, Jóndal Tómasson hefur aldrei neitt sérstakann áhuga að tala með þessi frá Íslandi Það ekki alveg eins með handboltamanninn í hérna Hans Lindberg Já, já það bara nákvæmlega þannig Hann hefur engan áhuga tjáður. Já, þetta já, ég, þú veist, maður var alveg svona með að báða einhvern veginn, maður var svona stoltur að þeim, sko. Já, hann líka hafringur, ekki, sagði, maður ekki, eða hvað? Jú, ekki einhver, annaðra ég rugglaði um stundu saman, sko, það einhverju tengingar og siglu fyrir þjá öðru þeirra. Já. Held ég. Já, held ég. En ég, sko, máli að hérna, það alltaf einhver svona íþróttafréttamaður sem kannski frekar nýr sem spyr Hans Lindberg hér nú, ertu hálfur íslendingur, hérna, Einhver kveðið til Íslandíka og hún meiri yfirlega hann bara svona eitthvað er ég nenni þess ekki sko. En Bjarni Tómas hann er ólinn sko. Það er okkar maður er líka, en eins og hann, hann heitir Hans Óttar skilu, hann með íslensk nafn Já, já Jóndal Tómasson með tveimur S-um þú veist, þetta er, þú veist, er bara... þannig að þegar næstu og fer til köpinn og getur að fara að ræða við á að Jóndal Tómas hann vissulega íslendingur if you didn't know that Það förum í íslenska boltan, gerum það með kjarnanfæði Rísa helgi Rísa sunnudagur Vá, wow, það verður grillað og það verður hlegið, það verður mikið hlegið á sunnudaginn veit ég Þetta auðvitað skemmtun fótbolti Heil það, umferð maður Heil umferð, allir leikirnir á sunnudaginn Eis, þú ert svona málpípa vesturbæðinga út á við hvort sem það á actionu eða víðar Já, einmitt Það var stundur sagt too good to go down mm-hmm. Eru káringar too good to go down? Já Ok Já, við getum okay, að slá það út af Nei, ég meina það enga líkur að það sé að fara að gerast Ok, þeir eru samt stigi frá falli Já, nóg eftir Nóg eftir Já, er það ekki bara verða? Jú, er það ekki bara verða þessi nóg eftir? Nei Þeir eru að sko át og tapa múti val í þennan stundferð Þeir svo krían helgina Káuría mm-hmm. Þú hljómar bjarsinn Já, ég eiginlega ekkert mikið að horfa í þessar leiki sem eru eftir í deildinni sjálfur sko. Ég átti split Split the shit En ég vesturbærinn að fara að mæta og fylla hérna Káruvöllin klukkan 2 á miðvikudegi í október eins og FH hérna árið á móti leikni Já, já alveg rétt Þú veist að FH bara í nákvæmlega sömu stöðu fyrir já. Fyrir tveim árum enduð í eru nýfallsæti eftir 22 leiki Já, þá voru eitthvað enduð öllu það Eftir 22 leiki, já, fyrir playoffi Þeir fallið í gamla kerfinu sko Þannig að þetta bara mjög sama staða risin vagnar og við mætum Já, ég ætla að káar fellur aldrei sko Nei, það er bara, veist Sé það ekki Nei, það er bara ekki bóði Nei, þetta verður Bara, það er ekki bóði Nei, en mínir menni á Ísafirði þeir verða líka að halda sér uppi Það nú að hryggjaði með því hjá rámin Það þýði bara eitt Já, að háka farið Já, já vestri fylkir, það er svo kallaður 60 leikur háká fram Ég alveg bjassi Nei Jó. Háka fram, já, ég háka getur alveg neða Við getum alveg unnið þannleik ef allir leikir sér fram Já Þetta var ekki ég ætla svona þegar ég tek svona róaðin stótt og fútbol þá ætla ég að vera meiri svona tekum Bara, hérna, Ef allir leikir ekki sér fram og hefninni með okkur þá aldrei að vita hvað gerist Það vantaði meira þessu á Evrópumótinu sumar á rúf Svona tekum sko já, er, Þetta er það sem menn vilja heyra Eis er öflugðu tippari Og þegar hann þarf sterkari lausnir þá leitir hann annarkvort til Dr. Fútbol eða steypustöðurinnar Það bara 50-50 Nú, við ætlum að tippa á þetta Eis mm-hmm. Vestri fylgir Einn Káa breiðablík Tver F á stjarnan X Káa ría Einn Víkingur valur, þetta stórleikurinn Þetta einn Háká fram Tver Það verður af það og takk fyrir þess að spá þínan faglegu spá ég meina auðvitað
væri gaman ef að valsmenni væri aðeins næri svo því að tala stórleik Víkings og Vals en ég meina þeir eru á minkatinn í tvö stíð valsmenn eða vinnan leikinn en þá eiga náttúrulega Víkingatinn en þá hann leik inni spurning hvort að Víkingar hefðu bara geta hvílt aðeins meira þú veist, þeir eru aldrei að fara að tapa 6-0 Nei, það svona svo væri svona 1% stress í honum sko bara það voru engi sensar tekn Nei, en bara, þú veist, ef að eitthvað bara eitthvað unbelievable eða ekki Raukt á þriði mínútu eða eitthvað eitthvað svona bult bara halda rytma á fókus bara. Jú, svo það líka Vannmetið Það er vannmetið að halda rytma og fókus Herri, fyrir maður þessi vist heldur þetta endaði jafnt á hún hjá Grindavík og Þrótti Grindavík 2, Þróttur 2 og sem úrslit sem að gera þau nokkuð mikið fyrir bæsi lið Nei, þau eru svolítið frá þessu hérna plegosæti sko og fallið er ekki það er ekki nálægt því heldur sko Nei, þannig að þau eru svona á hlutlösa svæðinu þessi lið virðist vera þetta verður tryggi fyrir grindvíkinga já, þeir eiginlega bara geta ekki komast upp þeir eiga bara tvoleiki eftir Já, það er alveg ótrúlega hvað það er stort hlutlösa svæðan að muni hvernig deildin byrjaði það voru bara einhver, bara fimm stigur á öðru sætinu í tíundasætið hvað þetta er svona aðeins búið að sko, grindjánar er ekki að grínast Þeir eru búin að skora 76 mörk í 20 leikjum hjá. Já, 38, 38. Já, þetta eru the entertainers. Já, Halli Rómas maður. Já, hafið þið, eitt sem að hafið keirt hérna Reykjanesbrautina og hort til vinstri og sjá hort þá bara live eldgoss. Já, já. Já, hefa gert það. Ekki núna? Nei, þetta er unbelievable. Ég bara einhvern veginn svona hefa ekki alveg... haft allan hennan áhuga á þessum eldgósum sem margir hafa haft Nei. En svo þegar maður sér þetta bara einhvern veginn bara veist, ég bara lít til vinstri frá að vera að keira þarna á veginum góða það bara online eldgós bara með live lava sjó það ekki að borga neittur hey, ég vissi ekki að það væri svona rosalega nálat vegin nei, en þú samt sko, ég meina þú ert maður sem að breyka þér fyrsta eldgósið hjá Gísla Martini og lestir svo hafa það þegar að lótarinn mætti Já, þá var allt búið að ég vissi ekki hvert það átt að fara Nei. ég var bara í hugmyndu hver það var það var bara að tryggja fimm tíma með, með lótarnum ég sagði bara já, ég kláru svo fór ég gegnum mína kontakta í Grindavík og náðu ringið á og ræsa það út já. En allavega þá er fjörið rétt að byrja í fyrstu deildinni því að svo byrjar auðvitað þessi skemmtilega úrslitakeppni sem byrjaði í fyrra. Förum í Sjærgrein Eisarans sem er enski boltinn og ég og Eis ætlum að mynda að kíkja saman í flísabúðina því að Albert Sanchez frá Rúbí, Rúbí verkverðan og góðum, flísaskerarar, flísasægir, þú þekkir þetta auðvitað, hann verður á 3. og 4. september og allir þessi mæta. Þeir fara í pott og geta fengið tvo miða með flugi og öllu á heimaleiki á Barcelona. Ólympíuleikanginum. Já, þetta verður einhver alvöru leikur. Og þetta er ekki grín. Þetta er ekki grín. Nei, okay. Það er bara þegar flísabúðin hendur í eitthvað, þá er það unbelievable. Þeir gáfa hálfa miljónum dag. Já. Í, sem sagt, hjá Dóttu fútbol. Þannig að það var heppið. Hérðu. Svo fæ ég alltaf reglulega einhverju gæja á Hotel Keflavík, heyrðu, þetta ekki bullshit hjá þér. Það eru Versace flísar. Þetta alltaf wow-faktor í Hotel Keflavík. Ég eftir að prófa að sjá þetta, en ég sé myndir. Þú sé myndir, við höfum öll sé myndirnar. Manchester United, Liverpool á sunnudag á sig. Þarna hrundi þetta kannski allt hjá Liverpool í fyrra bikarinn, deildin. Heldur að minningarnar það eftir að bera leikmenn Liverpool ofurliði Nei. Þetta verður gott test Já. Ég meina við erum að koma tveimur mjög frekar auðveldu leikjum Já. Og United skítrættir eftir síðasta leik Já, eftir þetta Ég er einhverjum smá ekki ráðu United Já, ok Bara... Herðu, Kiesa er mættur Þetta var nú eins og leikmaður sem var Já, á tímum farsóttarinnar þá var þetta já, leikmaður sem að þetta vann Evróputitilinn með Ídrúlum, hann kostar aðeins hvað, 12 miljónum punda þá með addons ef að performance í leitit eins og þið segja ekki einhver red flag þannig að þegar hann kostar svona lítið Ponsa Farsóttar leikmaður til farsóttar liðis, ég held að þetta getur bara orðið falleg blanda og góð blanda Já, sér það, kemst þannig hvað í liðið Nei, ég meina þetta náttúrulega orðið rosalegt rosaleg róster þarna þessi fremstu sex og hann hlýtur þá að vera hægra megin á, svona, til að vera bakku fyrir sala en
Ég er ekki að sjá að hann Sala spila bara þegar hann vill spila og hann fær svona einhverjar rullsmínútur á mótun. Ég sé ekki mikið meira. Hvað eru þeir að pæla? Þeir voru að reymbastu að fá sexu, svo bara að fara að segja þér allt inni kýja hver er transfer strategy en aðna? Góð dýtt er alltaf góð dýtt. Þetta er alltaf bara alltaf gott til að vera satt. Þegar þessi leikmaður mæti fyrir hvað? Er þetta eins og þriðjudagstilbúið? Þetta er svolítið eins og þriðjudagstilbúið. En þú, eins og þú sagðir einhvern tján, ef það er einhver of góð dýtt til að vera satt, þá er red flag. Já. Já, ok, nú er red flag. Nei, það er ekki red flag samt. Einu flöggin sem ég sé, hann er búið með jafnmarga leiki, meistaraflokksleiki og Sala og búin að skora jafnmörg mörg og þeir eru komið báð til Liverpool. Voru fyrst í fjóra tína, tóku skrefið og síðan til Liverpool. Þannig að næstu átta ár. Já. Næstu átta ár. Þeir eru bara komið artækinn bara mættur hann. Já, hann er mættur. Hvað árið stráku fættur? 97, 96? Hann 96. Fættur í 2050 óttúber. Þannig að hann er ekki vók þá. Nei, hann er ekki vóginni. Hann er ekki vóginni. Það er enn allavega, ef við svona stillum upp sameinlegu byrjunarlið þessar liða og bara tökum þetta saman hér Sko, þetta er þetta fyrsti leikurinn sem að Klopp þú veist, við erum bara, Klopp hefur verið á hliðlínu síðan 2015, það var bara síðast þegar hann var ekki á hliðlínu í þessum leik var í leiknum fræga 2015 Anthony Martial leiknum eins og hann er kallaður þegar að hann skoraði þarna í fyrsta leiknum sínum Sko, þetta er Alisson í markinu miðverðir Van Dijk og Bútserin Ok Vinstri bak Með við framistuðu Diego Dalot í síðasta leik Já. Hann var frábær En við erum alltaf bara ekki með vinstri bakur Þannig að ég ætli að vera ekki að gefa þetta Já. Ég er faglegur hér Ok, hæri bak Takk. Trent Frekar Mansrúi En við erum líka hugsa vardarleikin einmitt Ok, ég skal gefa þetta Ef við förum yfir mörg og stóðsendingar eins og finnstum teimleikin, þá er Mansrúi vissulega og var þar Ef við tökum bara síðustu tvo leiki Það er í leina svona tíði sem Miðjan, central miðjan Ugart Kobbi Mænu og Bruno Fernandes Geturðu séð eitthvað Leifbólmann færðin á þessu miðju? Já Hvern? Granabæk Nei, fyrir hvað? Hvað kallistir? Ég skal gefa upp Já, þú getur ekki verið að koma með nýja leikmann Ég hef ekki séð að spila Ugart, hefur aldrei séð að spila? Varst ekki að væskátt að horfa Ertu ekki að sjá að klippu það? Varst ekki að kópa Amerika Torginu í bílkóðum Gefum honum makka Þegar við erum ekki búin að sjá hann í prem Ef þá að segja Mænu, McAllister og Bruno Frammi Sala Jota og Luis Díaz Erum ekki að, verðum ekki að tróa Garnaccio? Nei. Vinstra með? Nei. Hólund? Já, hann er stóð. Sirksey? Sirksey? Nei. Með kraftin hann? Hvað með Rashi? Nei, eftir að Garnaccio postaði mynda sér. Ef við tökum bara, fram, leikið sér leikinu tíðina, þá þetta er náttúrulega Rashford alltaf. Rashford er sennilega besti leikmaður bara í hett og hett í þessum leikjum bara síðustu. Fyrir utan moment Sala sem hefur verið frábæmst. Fyrir utan Sala kannski. Já, einmitt. Já, nei, ég held að sé frekar auðlust. Ég myndi frekar komið gagpóðaninn heldur en Garnaccio eða... Ég sko, Diego Jota er bara 20 leikjum að leikmaður á tímabili, þannig að þetta er erfitt að vera með hann að þinni. Hann meðist ekki í landsleikjaliðinu. Jú, ég svona er að gera ráð fyrir því í mínu fantasy liði okay. Þurfa að losa hann fljótlega Þetta verður skemmtilegur leikur Þetta verður hérna Ég held að vera mörk í þessu Það ekki? Jú Ég meina Ten Hag hefur ekki tappað fyrir Liverpool á Old Trafford Sen hann tók við Þetta eru hvað, þetta eru fimm leiki Jónat búin að vinna tvö jattefli og eitt tap Ég var aðna svona á leiknum fræga 2022 sem var aðeins annar heimaleikur hans þegar þessi 2-1 þessi frægi sigur Já þegar það voru Sancho og Rashford sem skoruðu mörkin fyrir United og gott eða var ekki Mo Salah sem skoraði fyrir Liverpool þannig að þetta verður stór skemmtilegt við vorum auðvitað sem frábæra leik í apríl þar sem að auðvitað þú og Harvey Elliot mættu stanna á Ivy stanum fórum auðvitað stöðuna ég var svo ánægður að Harvey Elliot hafi gengið í fangið á Tedda Pons af því að Tedda Pons er ljúfi risin Það er svona fullt að kæðin sem ég ekki treysti sem verið svona
þeir fóru bara við stöðuna Ponsan stóð yfir honum hérna, hann pínulítill og bara spurði hann hvort hann hefði látið sér detta hann var bara honest með það já, ég leit mér detta sko do what you gotta do og ég var ennþá í treyjunni sko hann var ennþá í treyjunni og hann var hann í risa stóra neyfir honum sko þetta var ógeðislega fyndið gott moment sko en eins og ég segi, Ponsan alltaf indísleg og kurtis og það vantaði ekkit upp á það og ég held meira að segja að Harvey Elliot hafi nú bara hugsað hlýlega til Ponsan Já, ég ætla rétt að vona það Já, allan kæristunum sem leist ekki á að það er þessi ísbjörn gekk gangandi þannig Nei, hún var nú glæsileg Heldur betur, Arsenal og Brighton mætast í hátíðinu á lögadag 11.30 fallið í þessu lífi getur oft verið hátt Aron Ramsdale greið hann er sko ferfrá eða verið einhverju liði sem að berjast titilin og lífið leikur við hann hann er mættur eitthvað mega ströggl hjá Southampton Já. Er þetta ekki hans klúbur samt? Já, hann er hann frá suðustunandri, Bormouth eða eitthvað það var hann einhverju klippur eða mætti með eitthvað hérna, einhverju dulagerfi þá hérna playoffs leikinu í vor sko en já, ég meina hann er samt bara á þeim aldrei að hann verður að spila og þetta er transfer, þetta er ekki lánið er þetta ekki svona pínu ósega því að þú veist, hann gerði ekki svona mikið rátt nei, og maður held líka svona mikið með honum eftir þættina já, þannig að segja á þættina kynast fóruðrunum hans og já, mér þetta, þetta er skemmtileg típa já, þetta, hérna þetta kallum við að vera líka í þessari stöðu skilur við, það er bara einn í sem spilar, oftast nær þannig að það er bara, öll hinliðin bara það er vel mönnu þarna það var kannski bara eina sem var í bóði megum við ræða fílinn í stofinu sig Gabriel Martinelli, má ræða hann hvað kom fyrir hann? Hann er bara, ég held að hann sé bara komin að það stað, hann er búin að ná bara því þakki sem hann með ná sér leikmaður, sko. Ég held að verða ekkit og við sáum líka, við erum aðeins búin að breyta svona, munið fyrir tveim áru þegar komar þið þvílít flæðing, þá var svona taktikinu assenala hann var að komast í þessar stöður svona, veist, það sem hann átti að taka loka ákvarðina núna er það bara ekki stóra hliðalínu og gefur bara næsta mann og hlutinni gerast hæra megin hjá Saga sko. Þannig að hann er, mér veist bara trossar til að betri leikmaður í dag Já, þetta er Já, getur ekki neitt Sko, það er allt að fljúa í einhverjum dílum ákvörðat núna. Arsenal er að reyna að fá markmanni og Joan Garcia frá Espanyol. Þeir eru mögulega að skoða, að verðast eru að skoða kynsli Koman. Já, og hann að Neto líka hjá markmanni hjá Bormouth. Já. Þeir eru að taka Keba. Arizabalaga. Það er... Þannig að þeir þurfa eitthvað bakku fyrir þá... að þeir rammstili fari sko sko og Wolves voru að taka markmanni en Sam Johnstone já. Hvað verður Jose Sá, miðast hann fýtt markmann já, mér sem þetta sérstakt en stuðnstunum Wolves er ekki nefnir hann nei, og þeir eru með hann að Bentley þarna, hann er fýtt markmann líka sem er bakku fyrir Jose Sá þannig að þeir vilja gerinlega bara að fá ykkur alvöru breyta þetta já, það er sko James Ward-Prowse er núna orðaður við við Nottingham Forest Það var að detta inn hér og það er eiga eftir að vera haugur af dílum að detta inn fyrir miðnætti á morgun. Sancho til Chelsea, sjáu það fyrir ykkur? Já, ég menn, Chelsea, þú sér allt fyrir þér sko. Farðu til Chelsea og náði eitt leikmann fyrir Manchester United í skiptum fyrir Sancho, hvernig tekurðu? Hvað Chelsea mann myndurðu taka? Frábær spurning. Cole Palmer Ok, ég held að hans eini svo óraun hafi og kannski hann enn svo er mjögulega óraun og Casedo Já En ef það er eitthvað, maður eru til að taka Ben Chilwell og byggja hann og Luke Shaw að vera meittir til skiptis Já, þá mér til að taka krulla sko Kukureya Já, það er Er eitthvað að það segja langar í? Nei, ég raunin ekki sko Nei. Er það hætti við stellingskiptin hann Raheem the Dream Raheem Nei, the dream. Ekki hrifun af þeim pælingum sko Nei. Þú veist, mér finnst bara, þú veist, eða það ekki Störling eða Madueg eða eitthvað svona sko Þetta er bara svo svipað er hann að köntunum hjá United fyrir Já, sko. En það sem að Störling er hann er vinnur og það er eitthvað sem United þyrtu Já, klúpar er bara stundtvöldar að vinnurum Já, með byggar á hverju tímli núna En allir leikmenni sem leikmenn á búin að vinna titil Sko, nú hérna tók Liverpool hennar markmann hann á Valencia Já Og svo KSA á tombolu prís Lánan samt hann Já, lánan bara já. Sko, hvert hérna sérðu Liverpool bæti einhverju við á morgun? Sér eitthvað fara? Geti Joe Gomez farið? Já, hann má alveg fara mín vegna sko hann er ekki hérna Bajsevic hérna strákurinn, hann er farin til hvað, Leipzig? Já, bæði var nála því að fara til Barsa Já, ég held að sé allan ekki búið að klára þetta Bækurnar eru fullar hjá þeim
Nei, við þurfum miðmann. Nei, var með hérna Salzburg. Já, Salzburg, alveg rétt, já. Fleiri leikir á lögðu en Brentford mætir Southampton, Ivan Toney eina sagan í þessu öllu saman Al Ahly hafa einhvern áhuga á honum veitmaður þeir hafa líka áhuga á Osimhen svona velta þeim tjöfum fyrir Já, ég bara sammáli sem þú sagðir einu daginn að svona leikmanna þessum aldri maður vill ekki missa það úr stóru deildum En verðum við ekki samt líka að hugsa með okkur, ok, Brentford heldur allt og fast í hann og þeir eru einhvern veginn að missa af öllum svona, sem eru til í eigið nema Chelsea mæti með eitthvað brjála tilbúð á loka stundu fyrir hann ef þú eru Ivan Toney myndur ekki bara að segja ég ætla bara frýr næsta sumar og kassa smóin Jú, alltaf Ég held að hann geti alltaf tekið þetta sáti í múf sko, eftir 2-3 ár Já Ekki nema að sé bara hérna vilji tryggja bara áhugilust aðeikvöld sko Það mögulega Já, já, þetta verður allavega áhvert Everton sem hafa byrjað þetta tímabil hörmulega unnur reyndar í deildabikarnum í vikunni Sko, deildabikarnir eru svolítið skrítindringir þegar þarna liðin þarna í, sem eru í meistaradeildinu og Evrópudeildinni þau fengu automatic heimaleiki þú veist væri það ekki bara allt í lagi bara að henda út þessum liðum sem eru í Evrópukeppni og leiða bara hinum að spila deildabikarinn fengu automatic heimaleiki í næstu umferð nei, semst í umferðinu núna Manchester United, Liverpool Manchester City og öll þessi lið Já. Af því að það vera tveir leikir í þessari viku það verið mögulega að spila sko mánudag, miðvikudag eða þriðudag, fimmtudag Já, bara svo þessi ekki að ferðast til Já. Eitthvað, norður eða suður Þannig að það fixaðu dráttu fyrir þessi lið Þannig að hann þessi að auka tveir leikir í meistaradeildinu eða Evrópukeppnunum að skemma fyrir Svo annað í þessu, þetta heiti Carabao bikarinn Sko, þið viti báður ég nokkuð maður og alltaf En hafið einhvern tíðan smakkað Carabao? Nei Hafið einhvern tíðan þekkt einhvern sem hefur sagt Djúvel langar mig í Carabao? Nefnari bara séti Hefur einhvern satt bara, herrðu, ég nefnir að stoppa þérna í sjófni Það að hafa mér eitt Carabao Nefnir að vera eitt Carabao Nefnari séti hitlunum í Bretlandi, það that's it Já, en þeir eru aldrei langað svona, herrðu, það taka eitt þér og smakka þetta Nei, það var nú meira, ég var nú meira fyrir karlingin þegar það var hér Já, já, ég alltaf, þú veist, ég mikill markas áhuga maður og alltaf hefur einhverjur duglegir að vera með íþróttum í liði alveg eins og Dóminus til dæmis gert frábærlega að þá veit maður að vera með þeim í lið en ég hef einhvern veginn aldrei náð mér í Carabao Nei, það aldrei náð mér Ég man ekki, gert í Ipsits og Fulham, Leicester, Aston Villa, Nottingham Forest, Wolves og West Ham og Manchester City Haldið að Fulkrúk verði hittari? Nei Ég ekki sko, hann þarf einhvern veginn í liðið sem svona West Ham sem veit breyka á lið Já Ég veit ekki með þetta Nei, yeah. það spurning líka sko hvenær ætla bara að henda honum inn og láta hann bara fara að starta leiki og vera aðra kallinn á þetta Hann Tóni á náttúrulega hendar þessu liði fullkomlega já. Og hefur gert en hann mun meiðast þannig að Já, ég held að vera flottur Heldur betur Já, já það er endalaust eitthvað Vestami, Giovanni, Lo Celso Það einn af þessum punktum Eddie Nketiah virðist vera að rúlla yfir línuna Hvað svaðalega pening er hann að fara á? 30 25 eða 30 já. En mér finnst þetta mjög sest Mér finnst þetta bara af hverju Krista Palas að taka já, ef þið vantar ekki, fleiri sóknarmenn sko. Mark Gehi geti farið hver að það verið í vörninni og Krista Palas er ég að fara þetta í vörnina þryggja manna hérna, vörn og búin að selja tvo bestu hafsendina sína þetta ótrúlegt hvað þeir eru að kaupa einn hérna en svo er það bara að segja Kasim Richards og hvað hann hittir og þetta er spes ég segi sko ef að Esi fer frá Krista Palas þá segi ég bara heyrðu lokum eins og sjö getur bara fallið ég meina þú veist þá er þetta fyrir mér svona eins og þegar ég hef ekki séð svona dómerandi leikmann í svona utan top 7-8 sem ég sé á Gylfa hjá Sonsi hann er allt í þessu lið bara lokið sjoppun ef að Esi fer líka og þú veist, ef hann Batman þá selduði Robin, svo í sumar sem að var Olise þú veist, ef hann færi þá er búin að missa Olise, Esse og tvo bestu hafsendana sína en manstu við spáum líka fyrir dauða Crystal Palace þegar að Saha fór já þannig að það verður áhugart þá voru Esse og Olise á staðnum er ekki nema Japaniðin fara að gera eitthvað hann skoraði og lagði upp í deildabikarnum í vikunni Hákon var það víti já, hann var það víti og hélt reynu er var, ég var að skoða bara lappið hvort hann verið farin að línni já.
Já, því að það ekki var á, í Svíþjóð þá var ekki segja bara með hann kannski alveg með þetta alveg á reynu sko Já, einmitt Var þetta ekki lægið það? Jú, ég held að það var lægið, ég var svona var með þetta í varvélni minni ég svona sko með AI var vel heima á mér Já Allt núna gert í gegnum AI Setta í AI græðina mína Þetta svona semi-automated Já, ég fer seti þetta úr sjónvarpinu mínu Já. Sony sjónvarpinu mínu yfir í AI var græðina mína Já. Og fæ síðan AI niðurstöðu wow. Þetta var heldur vel gert hjá honum Já. Skildi lappunar eftir snirtilega og... Það bara vest að er eitthvað flekkan er búin að byrja þetta tímabil bara ágætlega sko. Já. Ég er alveg bara vonan drulli þannig að hann fái breykið Svo gerist. Ipsvits bara sögur nei við þessum brójadil Armando Broca Ná margt eftir að gerast á morgun þið geti bara fylgst með þessu á öllum miðlum, þetta verður út um allt og við höfum eftir að sjá marga lánstíla, liðin einhvern veginn eru hrætt við að eyða miklum peningum af því að þetta er alltaf svo flókið fylgist þið bara vel með þessu öllu saman við slum ég verð að fá bara smá að því miður svo gaman að hlusta á ykkur félagana tippa sko þegar þið farið útlanda þá sér lagningum að leggja bílum fyrir ykkur og þið getur fengið faðmlæðið vilja ef ekki, ekkert mál ég tek alltaf faðmlæðið bara á starfsmennu lagningar það er í bóði það er í bóði já, já. Líka eftir langt flug, já. Hvað vill maður já. Eitthvað rísa faðmlag svona skrokkur maður lagning dock, afslátturinn dock 15 þar drengir byrjum þetta þetta byrjar í hátæðinu á laugardaginn Eis, ég ætla bara að fá þig mm-hmm. Arsenal Brighton Tveir? Já, wow. Arsenal fara að misti þessum það Brentford Sáðundun Brentford Bara einn Everton Bournemouth Tveir Já mm-hmm. Ipswich Fulham X Leicester Aston Villa Tveir Nottingham Forest Wolves X West Ham Manchester City Tveir Ok, þetta var, virkar ekki kátur með þetta tveir sem hún varst að hendi hérna Nei, mér langa að segja einn, það og mikið bara. Chelsea Crystal Palace Þetta einn Newcastle United Tottenham Tveir Og svo spá frá okkur báðum, fyrstur á þér reis Manchester United Liverpool Tveir Þetta einn, ég meina, þú veist, þetta er tvö eitt er í Manchester United Mínus tveir vinst í þessu leik Nei, eitthvað ruglaður Þetta bara mættur einna Eitthvað ruglaður Einar á, er vinnerar í byggingabransanum Vantarið Wonder Vibes til þess að ná erfiðustu blettunum Ég veit eitt sem þarf það, er Eiserin Hann þarf að Passu Wonder Vibes Já Það er heldur betur þannig, getur líka þrifið skóna þina með Wonder Vibes Með unga batn heima og svona Já, ég notaði það gerð þegar var kýta Þá þrifið með Wonder Vibes svona Já Leðanar. Heldur betur þið þekkið Wonder Vibes á rauðu brúsanum vinner fyrir Dr. Fútbol er Vinny Junior því að jú, Real Madrid gerði jafntefli í kvöld gegn já, einu af mínum svona uppbóðsliði Las Palmas það sem að Oli McBurney laði upp mark Las Palmas en ástæðan fyrir vel Vinny Junior sem vinner er hann tók vítið með Mbappe inn á og hann var held ég bara með eitthvað eitt víti og sínu rekordi eða eitthvað, reif bara boltan, sett hann á punktin og blastaði þessu inn Það er rosa Nei, innir. Veist, með killi að þeim Já, sko. Einmitt Við getum séð, ef að Ivan Tóni fyrir Chelsea þá getum við séð svipaða stöðu þar Já. Er ég að tala núna eins og 11 ára að mér finnst það stókt að vinni sér komið með vítin Þú veist, því að ef ég var Mbappe Já. Ég er killi En ég meina það er annað konkurna fyrir og, En ég meina við sáum að Bruno lét Cristiano fá vítin þegar hann kom United, þannig að það er nú fordæmi fyrir að nýja sérna fái tröstið Ég sá hérna einhvern bloggar að einhvern gauður var að skrifa sko að Vinny Junior væri mögulega ljótur til þess að vera superstjarna Ég sendi bara á þann ágæt að breyta vítjóða okkar manni þegar hann var að hérna, sem er í æði þóttunum Patrick Hæmi Já Hann rankaði bara Vinny Junior fram yfir alla En það var bara ekki fyrir hann Jude Bellingham mætti til leiks Já, þannig að ég bara fyrir hönd hérna minna manna og var ég ósáttur við þetta að þessi maður hafi haldið þessu fram Eruð þið með fleiri vinnir á fyrir mig? Já, er ekki Hákon Hákon Valdimarsson Já, hann er vinnir fyrir Já, eila báðir Champions League og varum viti Já, eila báðir, já, líka Hákon Haralds Svo ætli ég að gefa ungu strákum líka Young Boys
Young Boys, já. Já. Eða eins og Gordon Strachan sagði eins og I've been watching tapes of Young Boys og þeir bara görðin stúk Það er óhefnilegt Er svo verið meitt fyrir þig? Já David De Gea David De Gea Já Tók eitt víti í kvöld Já, já, og var maður leiksins Já Hann var bara með svona handbólta tölfræði Örðum skotum Seltjarnir sér líka Vinnir? Já, ég ætla ekki með þeim Orri og Hákon Orri, orðaði við sitt í Hákon var víti Já Þetta er stórt Já, þetta er, er stórt Við gleymum stundum nesunum já, Takk fyrir þetta ís Nesið gleymist Eruð með einhverjum að lúsera í þessu öllu saman? Einhverju sem að sko Klakksvíkin eða kannski illa vegið en einhvern veginn vera með þetta Já. Á 90. mínútu Mér langar líka að gera þá kröfur að við getum unnið Santa Coloma útvöldi Já. Ég veit að það var ekkit undir hjá þeim á því að þau voru konar áfram Mér bara, þú veist, ég ætla ekki að velja á það en ég ætla svona, þetta er yellow Þetta er ekki, ég ætla að setja á ekki alla leið sko. Nú, ég ætla að setja Real Madrid sem lúsir að geta ekki klára Las Palmas Já. En þetta er gott fyrir deildina Þetta er mjög gott fyrir deildina Því að Atlético Madrid gerðu líka jafntefli í gær og margir Liverpoolmenn eins og þú að hate watcha Real Sociedad þessan dagana eftir að súpa mendi í fórfrá okkur Var það rosalur Já, mætti ekki segir Já. Og þeir töpuðu í gær afsikið Hérðu, það er We love everybody Þannig að það er svo derfitt að vera að tala með einhverja lúsir eða eitthvað slíkt Já, já Skulum fara bara að beint í nei eða já Það er hér Það hérna, erum við hérna? Jú, þetta nei eða já, með æsver. Nýtt. Heldur betur, green light, neininu, ég verið að vinna aðeins með það. Ég svona þess að trómatinn. Þegar núna eigið að vera klappandi, sko. En nú komið saksin. Þetta er lagið green light, með pitbull. Já, Luke Little lagið. Já, Luke Little lagið, þetta þekki minn maður, þetta kunni ég að verða. Já, pílarinn. Ace, með þetta allt saman á reynu. Ace, förum í þetta með Iceware, það sem prísin fer. Dóttur fútból spilar í Iceware fötum þegar hann fer í gólfið. Mér segi hérna í einum þessum gólfgólfum. Hvernig fáið Blaze aftur á matselin? Spyr Breki Ben, nei eða já, hugsaður, þeir eltaði hérna sko með vinnuspurningar sko. Sendi Breki þetta? Já. Já, hann sendi mér þetta Instagram helgina líka. Það vil bara hossuður. Ég veit það ekki Mun Pónsson og Dokk bjóðu upp á hópferð Það í leikús drauman á þessum tíðabili já, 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 það er hópferð Alla líkur á því Ætlar Pónsson að taka bassatrómana í stúkunum þegar FH lyfti byggandum í handbóltanum í vor Já, já, ég búin að lofa því Er gott að eiga og vont að vanta spyr Tóth Bóli Hvað þetta ránaskrís heiti maðurinn Tóth Bóli en væntalega það er bara þannig Já Munu Ramsteil og Kepa berjast gullhanskan í ár, spyr Hjálmar Freyr Þetta það getur ekki spurning Já, kannski leið. Svona öfugan gullhanskan Já, já. Má sjá Er Ponsan að fara að setja bandið á Sala og fílu tryggja sig spyr Haldur Anton Nei, ég ekki eins og meðan hann Ég treysti á Harry Maguire og Bútserinn Magnús Sigurbjörnsson spyr hvað setur Ponsan aftan á United treyjuna í dag þetta er svo sem ekki neyjað í áspurning en hvað segirðu? Því færi ekki bara í hvert færi, þetta er enda góð spurning sko Já. Ég færi sennilega bara í Ugarte Ugarte Já Ég komið númer á hann Það er á leiðinu númer, Já. Eitthvað gott númer Sindri, hann tekur opla fjarkan Já Því að King Amrobat er farin Farin, já, fjarkin er laus Sindri Þór Kristjánsson spyr ætlar Ásmundur Royal Búðingur Atlason að setja seðil á Liverpool eða hann hrættur fyrir leikin ég minna það að 20 eurur geta orðið 50 eurur eurur epistót hvað segir þess? Já, ég tek allar línur Liverpool merkina Mun Anthony brjóta Liverpool vörnina eins og á síðustu tímabili spyr Hafsteinn Svanberg Nei, það verður Amadin manstu þegar hann tók spinnerinn og sett hann í byggjöðu Já, ég man það En ég man líka hvað Amadin gerir Þannig ég ætla að treysta á hann Mun Káa ekki tappa leik það sem eftir er? Jú Já, ok Mun þrautaganga Liverpool alltaf áfram á Old Trafford á sunnudag spyr Ásgeir Haukur Guðmundsson Já Nei Verður United samfélagi fljótt að jafna sig eftir helgina spyr Egil Már Egilsson Það mikið verið að bæla í þessu leik Já, já Verður það lengi að jafna sig? Ímir spyr Jafna sig og hafa bara unni með einu Ímir með góða spurningu
verður Kára gerugrasi á næsta tímabili. Haldið að verður konar gerugrasi á næsta tímabili? Sko, núna er... Er það ekki? Er ekki þannig, er ekki umræðan svolítið þessu? Nú er eina Þorsteins mættum þetta Build Back Better program. Já, já. Hann er ég verður að sjá hvað gerast. Hann er með þetta Build Back Better program. Ég meina þið þurfa hvort þeir að setja nýtt á æfingavöllin, hann er bara tveir fyrir eitt dýl, klára þetta. Já, þeir vona báðir tveir. En hvað verður Magga Böð? Það stóra spurningin. Já, það... Hver sækir hann? Hver sækir hann? F.A. Mörður áhvert. Við erum með góða menn hann að reyndar. Strákar, kemi.is eru núna að selja Dr. Fútbol derhúna. Að mínu veiti best hannaða derhúfa landsins. Eis, þú ert einn af þremur íslingum sem mynd fá gefið eintak á henni. Já, takk. Fyrir þá sem að vilja standa með Dr. Fútbol og kemi.is gegn peningaelítunni, þá getið fara á kemi.is og kiftið það þar og svo getið náðu ykkur í AdBlue. Já, hver eru ekki lent í vesinni að þið vanti AdBlue? Eigið nóg að því í bílskúrtum og farið á kemi.is og tryggi ykkur gott AdBlue. Allt og margir sem vita ekkert hvað AdBlue snýst sorglegt í raun Kæla vil no? Kæla og umhverfisvænt umhverfisvænt efni Kæla Herru drengir, ég ætla að spyrja núna spurninga sem er bara svona takmarkað magna á sör því að ég ætla ekki að vera með einhver lengi þetta Nei, hún er orðið margt Já. Ég er kvöldsvæfur Búð kvöldsvæfur Drengir Þessa fekk ég frá Danna Hemhem sem er sonur hem. Leikmenn af því við erum alltaf að tala Barcelona og Chelsea leikmenn sem var að spila bæði fyrir Barcelona og Chelsea Eis Takk Shit, hvað þetta erfitt Já, þú meitt þetta bara svona sem þú þekki bara vel þú maður bara heilsar á bíla Það kannski ég heilsar hún ekki Eða smári Rétt Hó Félix Já, Félix miklu auðvöldra þegar maður hlusta á því ég heimskýri Chelsea Barcelona já shit maður. Ég þarf að fá okkur aðstofina já eitt yellow card já, nei, ég ætla ekki að gefa þér neitt yellow card ég einn alveg svakalegur í sendingunum sko og spila líka í norður Lundunum einn af þessum stóðsendingar kóngum í hans skúrasteldinni tengir hann mest við lið í norður Lundunum shit, ég blanko ég ekkert með rosalega þetta alveg gjött frost svo var eitt strákum með svolítið skemmtilegt hár í spænska landsliðinu í hérna sumar sem var aðeins að kýtast í Holland Já, Kukureya. Kukureya. Hvernig var hann í Barça? Hann er á ekki margar leikið þar, hann á 38 myndur spilaðar. Þetta er komið að þér. Þetta er komið. Ég er yfir. Deko. Deko, maður. Já, einmitt. Já. Chelsea, Barcelona. Já, ég var að tala á hann um Lewandowski. Hver var undan hjá honum á Dortmund? Eru að skora markinn á undanum fór svo líka til norður Lunduna og Bamiang já, auðvitað, vel gert Pír Emrik já hverjir voru þarna fleiri maður já, ég var ekki þetta einhver... ótrúlegu listi af mönnum sko. já, mikið, já, maður er einhvern veginn alveg blanko, sko er líka búin að koma svo mikið af mönnum þarna Það búið að vera svolítið rulleri Já Að mönnum Heldur betur Hver eru fleiri að mönnum Ekkur góðu kýper eða eitthvað Eitt strákur Sem að var um tíumbil eitt besti fótboltamaður í heimi Þekktastu fyrir leiksin í Barcelona spilaði heldur númer 5 hjá Chelsea frammeri stór hjá Inter hjá Jose Mourinho heitir íslenskur nafni
Þetta er með þetta Stór hjá húsi Mourinho Mikið vinur Mourinho Já, framherji Ég er búin að vera að geima henni alltaf tíman Býttu þetta hverju voru fram með Það var Diego Milito Hver var út á væng og hefði bara vilja spila út á væng fyrir Jose Mourinho Fór í skiptu fyrir Zlatan Ibrahimovic Já, Jesus maður Edwin Samúl Hann var í Chelsea Það var gleyma því sko Eri, veitir hvað? Eri, þetta var svo lélegt Það var játtumli Bara lélegasta játtumli sögunum Ég sko, ég hefði sennilega Það er ekki hjálpar og það Ég unnið þetta á deko bara sko, Ég bara vissi ekki hversu erfitt þetta væri Þetta er alveg miklu erfið Þegar ég mér öfni þannig fyrir ráma Þá er þetta ekki rússal erfitt Því að við erum með Marcos Alonso Við erum með Julian Baletti Við erum með Misto Bókart Við erum með Andrés Kristjansson Við erum með Kukureya, Deko, Eto, Albert Ferrer Sesk Fabregas, Sjá Félix Ædugu Johnson, Petro, Emmanuel Petit Ricardo Quaresma, Oriel Romeo Og svo Liverpool-kongurinn sjálfur Leopold Kongur sjálfur Púti vinn sendin Já Fabregas og Kristensen, það var lélegt Alonso Þetta var Mjög margt Klukkan margt og lífið margt Geggjað að fá Ace Lóksins í heims og Aceari, þú heldur að hún að gera frábæra hluti Takk Já, takk Var þetta ekki tilkynning? Jó, þetta var tilkynning, Pónsson Takk hérna Bara miklu frekar Dóttur fútbol aftur á sunnundarskvöldið Verið sæl